Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli madzulo ano pa Malawi lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Takhalani pomwepo. Kenzi Khaleng'oma yavomereza kuti ntchitozi sizikuyenda bwino kamba kakuchedwa kwa boma kupanga ziganizo, ndipo mavenda ku Mzuzu ati achita zionetsero ngati mtsogoleri wa dziko lino sayankha madandaulo awo msabata ziwiri zikudzazi. Tindizi ndi zina zambiri, bwanji ngati mungakwanitse tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, akatswiri ati njala itha kusokoneza masomphenya a dziko lino ofuna kukhala ndi chakudya chokwanira. Kafukufuku yomwe anachita a National Planning Commission NPC ndi amene wakhazikitsa izi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhulapo mmodzi mwa aphunzitsi ku sukulu ya Luwana a Numeri Gresome wati cholinga cha kafukufukuyu chinali kupeza mayankho pavutoli. Brenda Kayo wantsanza mbiri mu ripoti ili. Malingana ndi ripoti lomwe lakhazikitsidwa ndi komishoni ya NPC, unduna za malimidwe komanso sukulu ya Luwana ndi thandizo lochokera ku Irish Aid laonetsa kuti chiwerengero cha ana onyenchera chili pa 38 pa 100 aliwonse, ndipo ana pafupifupi 60 pa 100 aliwonse akusowekera zakudya za magulu mwa zina. Yemwe akuyimirira mkulu wa National Planning Commission na Joseph Nagoli ati izi nzodandaulitsa ndipo pakufunika kuti adindo achitepo kanthu msanga. Report imene si ya Malawi yokha ndi ya Africa yense yoyang'ana nkhani za food systems. Chiwo chake nchovuta chifukwa tikangoti food system ina tingona kuti chakudya, koma nkhani si chakudya chokha. Tikuyang'ana ndithu kuti chakudyacho tikhale nacho, chakudya cha thanzi, komanso tikuyang'ana ngakhale kuti tikhale ndi mafakitale kuchokera mu chakudya chomwezicha, komanso tikhale mwina ngakhale ndi zitukuko zosiyanasiyana ngakhale masite athu akhale otukuka chifukwa cha chakudya. Kazembe wa Irish kuno ku Malawi a Kate Brady ati boma lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino kuti lithane ndi vutoli. Ndine wosangalala kwambiri lelo chifukwa cha report iyi ndi yofunikira kwambiri. Wachiwiri kwa nduna yoona za malimidwe Benedicto Shambo walonjeza zokhazikitsa ndondomeko zothandizira kuthana ndi vutoli. Ripoti ili ndilofunika kwambiri chifukwa choyambira mwina ndithokoze a commission pokhala ndi chiganizo choti akhale ndi kafukufuku kwawo nabweretsa ripoti lonse kuti lero ifeyo tililonche a Ministry of Agriculture, komanso zili mkati mwa ripoti ifeyo tisatire. Tikazisatira tisaona kuti Malawi isakhala dziko loti lili ndi chakudya kapena dziko loti likuphunzitsa anthu ake zakudya zoyenera m'matupi mwathu. Ripoti lakhazikitsidwali lithandiza kupititsa patsogolo madyedwe abwino m'dziko muno, dziko la Sierra Leone komanso Ethiopia. Bungwe la Churches Action in Relief Development CAD lapereka ndalama kwa anthu 1700 amene akukhudzidwa ndi ng'amba m'boma la Balaka. Mkulu wa CAD a Melton Luhanga wati bungweli lakhala likupereka 90,000 kwacha kwa munthu wina aliyense pa mwezi pofuna kuwapeputsa kuzotsatira za ngoziyi. Mmodzi mwa anthu opindula a Peter Simon anayamikira bungweli kamba kathandizoli. Ntchito za migodi sizinayambebe kupindulira dziko la Malawi ati kamba kuti boma likulephera kusayinira migwirizano yoyenera. Nduna ya za migodi a Kenzi Khaleng'oma yatinso boma likulephera kupanga ziganizo zothandizira ntchitozi. Khaleng'oma anena izi mu uthenga wawo ngati nduna ku nyumba ya malamulo. Kathe Maulidi anali ku nyumbayi ndipo wadzanza mbiri mu ripoti ili. Ngoma said the nation has seen minimal benefits from its mineral resources, a direct result of agreements signed without adequate due diligence.
Ang'oma ati m'mbuyomu ntchito za migodi sizimapatsidwa chidwi ndipo dziko la Malawi limasayinira migwirizano ya migodi yomwe sinapindule. Iwo ati boma likuchita kuthekera kuonetsetsa kuti dziko la Malawi tsopano liyambe kupindula kuchoka ku ntchito za migodi. Migodi mdziko muno inali mukuyambira kalekale komano anthu adyera sanaziyang'ane kutenga mgodi uja kuti anthu aone kunali kutulutsa migodi miyalayi mozembera boma silimadziwa kuti munomo muli chani mgodi ngofunikira. Ndiye kubwera kwa Chakwera naona kuti inu Botswana kuchita bwino chiwe cha miyala yokha osati chimangachi Botswana kuchita bwino kwambiri maiko ena Namibia Zimbabwe yachita survive for gold, just gold. Polankhulapo pa izi phungu wa zombachisi amaki Botomani alangiza boma kuti liwonetse chidwi chokwanira kuti dziko la Malawi liyambe kupindula kuchoka ku ntchito za migodi. Tinenera kudziwa kwa nduna choyamba kuti akudziwa, yachiwiri kuti ndondomeko zimene amagwiritsa ntchito ndi zotani kuti zioneke kuti anthu aja ngati kuli maminerals miyala ya mtengo wapatali ndi kuti anthu apa Chisailand akuyenera kupindula nayo. Dziko la Malawi pakadali pano lili ndi ochita ntchito za migodi ang'onoang'ono okwana 300, ochita ntchito za migodi apakatikati okwana 70, komanso kampani zakunja zochita ntchito za migodi zokwana 3. Mavenda ku Mzuzu achenjeza kuti achita zionetsero ngati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera sayankha madandaulo awo msabata ziwiri zikudzazi. Mavendawa ati pa zionetserozi adzatseka sitolo za anthu akunja zomwe zikugulitsa katundu oti Amalawi atha kumagulitsa paokha. Sabata zitatu zapitazo mavendawa anapereka madandaulo awo kwa Chakwera pa mavuto amene akukumana nawo. Samkalimira wadza zambiri kuchokera ku Mzuzu. Mwambo wopereka zikalatawu unachitikanso pamene sukulu ya ukachenjede ya miji yakwanitsa zaka 30. Mkulu woferetsa nkhani Arthur Chipenda walimbikitsa atolankhani kuti adzigwira ntchito motsata mfundo komanso malamulo. Achipenda ati ndi zofunikira kwambiri makamaka pa mauthenga okhudza chisankho. Iwo anena izi lachisanu mu mzinda wa Blantyre pamwambo wopereka mendulo kwa anthu amene amaliza maphunziro a utolankhani ku Malawi Institute of Journalism. Daniel Zimba anali nawo pamwambowu. Mwambo wopereka zikalatawu unachitikanso pamene sukulu ya ukachenjede ya miji yakwanitsa zaka 30 chiyambireni kugwira ntchito mchaka cha 1995. Pamwambowu ophunzira 814 alandira ma certificate, ma diploma komanso ma degree a utolankhani. Malingana ndi Arthur Chipenda, atolankhani ali ndi udindo wofunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko kuphatikizapo chisankho cha atsogoleri a dziko. Kuti dziko likhale kuti likuyendera limodzi ngati mtundu umodzi, pamafunika kuti anthu aja ali pamodzi akuyenda chimodzi ndithu. Ndi atolankhani athu akamabweretsa mauthenga onena kuti asokoneza mitu ya anthu komanso abweretsa kumenyana kapena kuyambana pakati pa anthu, zimenezozo ndi zikhala zokuti sizitichitira bwino ngati dziko. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya miji Arabia Hanif alimbikitsa atolankhani amene atenga zikalatawa kuti akhale ochilimika komanso agwiritse bwino ntchito ukadaulo wawo pambali podikira kuti alembedwe ntchito. Masomphenya miji opanga contribute ku dziko anthu amene ali akupanga zinthu za utolankhani. So amene apanga graduate akapita kunjako akakhale opanga amene akupanga represent vision ya miji akapita kumene koko akakhale anthu osunga mwambo opanga zinthu mwachilungamo komanso mokhulupirika. Dr. Hanif apitiriza ndi kufotokoza kuti sukulu ya miji ili ndi chikonzero chowonjezera ntchito zake poyambitsa maphunziro ena pambali pa za utolankhani.
ndipo mmodzi wa ophunzira amene alandira nawo zikalata pamwambowu, Jason Malowa, walonjeza kugwiritsa bwino ntchito ukadaulo wake kuti athe kudzilemba komanso kulemba ntchito anthu ena. Mwambowu unakhazikika polimbikitsa atolankhani kugwira ntchito motsata ndondomeko ndi malamulo a utolankhani pamene chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu ndi makhansala chayandikira. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Kanema Times. Bwanji tipitirize nkhanizi zikangotha izi. Popitiriza nkhani zathu, nyumba ya malamulo yavomeretsa bilu ya za milandu yokhudza ndalama pofuna kuthana ndi milanduyi. Mwazina nduna yona zachuma a Simplex Chitiola Banda omwe anabweretsa biluyi ati akonza magawo ena a lamuloli kuti likhale lamphamvu. Kathe Maulidi afotokoza. Achitiola ati lamuloli lakonzedwanso ndi cholinga chofuna kusintha magawo ena a lamuloli omwe analibe mphamvu, ndipo amapangitsa kuti milandu yokhudza ndalama idzichulukirabe mdziko muno. Iwo anaonjezera kuti lamuloli laonjezeranso pa mndandanda wa nthambi zomwe zimafunika kukhala mulamuloli, ndipo aonjezerapo nthambi yoona za masewero a njuga ndi masewero ena ya Malawi Gaming and Lotteries Authority. Iwo ati mulamuloli aonjezeramonso gawo loti nthambi kapena kampani zomwe zimagwira ntchito zotumiza ndalama zizitha kubweretsa poyera amene anatumiza ndalama komanso kuti anatumizira ndani pakakhala kufunika kotero. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachuma a Gladys Ganda ati biluyi ithandiza kuchepetsa milandu yokhudza ndalama yomwe yachulukira mdziko muno. Mbali zonse za nyumba ya malamulo zidavomereza biluyi. Kamuzu University of Health Sciences KUHES yachita mgwirizano obzala mitengo ndi nthambi ya National Herbarium and Botanic Gardens. Mgwirizanowu ulimbikitsa ntchito yobzala mitengo yothandizira thanzi la nzika za dziko lino. Mwambo osayinirana mgwirizanowu komanso kubzala mitengoyi wachitika kwa kameza mu mzinda wa Blantyre. Selina Tambula wadzani zambiri mulipotiri lomwe akuwerenga Kondwani Mhone. Adindo ochokera ku KUHES komanso National Herbarium and Botanic Gardens anadzala mitengo yachilengedwe imene imagwiritsidwa ntchito ngati mankhwala. Wapampando wa KUHES Professor Sosten Jota akufotokoza kufunikira kwa mgwirizano. Njira ina imene National Herbarium and Botanical Garden pa mgwirizano wawo ndi Kamuzu University of Health Sciences angathandizire ndi kufunikira kwa zachilengedwe zathu makamaka pa nkhani ya mankhwala komanso pa nkhani ya zakudya zopatsa thanzi komanso kuchepetsa vuto limene anthu amati kudya zinthu zimene zoti zimadwalitsa mwinaso kufa kumene. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa KUHES Professor Macpherson Malewa wati KUHES ikhala kuyambitsa maphunziro a mankhwala azitsamba. Kwa ifeyo monga program imodzi komanso monga anthu oti tifuna tiyambe kupanga mankhwala ku Malawi kuno. Mankhwala azitsamba amodzi mwaliwo. Mankhwala azitsamba jatiwa sandutsa kuti akhale kuti mankhwala tikhoza kupereka kwa patient pa dozi yoti tikuidziwa bwinobwino. Tikudziwa bwinobwino kuti akuchiza mankhwala amtundu wanji. Komanso tikhala kuti tikudziwa bwinobwino kuti ukapereka dozi yopereka muyeso mankhwala ake ndi otani. Zonsezo ndi zinthu zimodzi za KUHES zomwe yaone kufuna unotetsa kuti tikitadi kuti Malawi adziwedi kuti kunja kuno mankhwala azitsamba ndizoona ndamagwira ntchito. Komanso mkulu wa Botanic Gardens Dr. Zakaria Magombo wati iwo akhala akupereka ukadaulo pa zomera zoyenera zimene a KUHES angagwiritse ntchito pakafukufuku. Ife kubwera kwathu tabweretsa luso limenelo nde awiri ife tikakhala pamodzi tidzakhala kuthekera kochita zinthu molondola chifukwa kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba sitidzasiya koma ngati tikuagwiritsa ntchito mopanda standard chifukwa nthawi zina zake kugwiritsa ntchito mankhwala amene kumakhala ngati kovutanso mwinanso kuononga moyo wathu nchifukwa kuti mastandard ogwiritsira ntchito mankhwalawo tilibe. Ina mwa mitengo imene adzala ndi monga mateme, matowo komanso nsambamfumu. Dziko la Italy lapereka ndalama zokwana 7.7 billion kwacha zothandizira ntchito yoperekera chakudya kwa ophunzira msukulu za primary m'boma la Chikwawa. Akuluakulu alengeza thandizoli lachisanu mu mzinda wa Lilongwe.
Jime Chasama walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Ndalamazi zaperekedwa kudzera ku bungwe la World Food Program ndipo ophunzira pafupifupi 20,800 ochokera nsukulu zokwana 17 mu bomali akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi. Mkulu wa WFP kuno ku Malawi a Simon Denheli ati thandizo lidabwera mu nthawi yake ndipo lipangitsa kuti ana alimbikire maphunziro. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamaphunziro Amolini Maguza Tembo ati thandizoli lipangitsa kuti ana asamajombe ndipo azikhoza bwino mkalasi. Ngati chakudya chilipo pa skulu kuti ana akamanyamuka ku nyumba akhala assured kuti ku skulu tikalandira chakudya tisanalowe mkalasi. Nthawi zambiri chiwerengero cha ana obwera ku skulu chimachuluka, imene chili chinthuso chimene ifeyo au nduna wa zamaphunziro timachifuna kwambiri kuti ana asamangokhala kumudzi koma abwere ku skulu kuti adzaphunzire. Komanso pamene akhuta mokwanira chifukwa kuti ndi ana adakakula, ubongo wawo makhala kuti udakakulabe, ndiye kuti chakudya chimene chichithandiziranso kuti ubongo wawo upange develop moyenerera. Pamene ali mkalasi akhuta moyenerera ndiye kuti kumvetseranso kukhala kosavuta, akhonzanso mosavuta kuti maphunziro awo apite patsogolo azakhale nzika zodalirika za dziko lino. Mawu ake kazembe wa dziko la Italy kuno ku Malawi komanso Zambia a Enrico De Agostini ati boma lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino. Bungwe la World Food Program pakanali pano likukhazikitsa ntchito zina zake kumwera kwa dziko lino zomwe zipindulire manja pafupifupi 57,000. Pamene panso ndiye pamapeto pa nkhani zathu, koma tisadasiyane bwanji tionenso mitu yake. Akatswiri achenjeza kuti njala itha kusokoneza masomphenya dziko la Malawi pa nkhani ya chakudya. Nduna ya zamigodi Ken Zikhale Ng'oma yavomereza kuti ntchitozi sizikuyenda bwino kamba kakuchedwa kwa boma kupanga ziganizo. Ndipo mu nkhani zina mavenda ku Mzuzu ati achita zionetsero zosatha ngati mtsogoleri wa dziko lino sayankha madandaulo awo msabata ziwiri zikudzazi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Mnali ndine Dave Kadama kufunirani madzulo opambana.